Bonjour, toi qui m'écoutes. Es-tu bien installé ? Nous allons vivre une nouvelle fois ensemble la magie des histoires. La chasse au caribou de Céline Claire, Sébastien Chebret est publié par les éditions L'Élan Vert. C'est décidé, je vais à la chasse au caribou. Même le froid ne m'arrêtera pas. Sur le chemin, tout est brun. Une ombre passe, une ombre inquiétante. C'est un caribou ? Ah! Non, non et non! Je vais à la chasse au caribou, pas au loup! C'est décidé, je vais à la chasse au caribou. Même le loup ne m'arrêtera pas. Dans la montagne, tout est gris. Une ombre passe, une ombre menaçante. C'est un caribou ? Non, non et non! Je vais à la chasse au caribou, pas au lynx! C'est décidé! Je vais à la chasse au caribou. Même le lynx ne m'arrêtera pas. Dans le bois, tout est noir. Une ombre passe. Une ombre angoissante. C'est un caribou ? Non, non et non! Je vais à la chasse au caribou, pas à l'ours! Même l'ours ne m'arrêtera pas. Dans la clairière, tout est blanc. Une ombre se terre. Une ombre immobile. C'est un caribou ? Oui, silence! C'est un caribou! J'ajuste mon tir. Je vise. C'est fait! Je reviens de la chasse au caribou. Même la neige ne m'a pas arrêté. Deer Hunting de Cécile Claire, Sébastien Chebret est publié par les éditions L'Élan Vert. I have made up my mind. I'm going deer hunting. Even the cold won't stop me. On the way, everything is brown. I see a shadow, a scary shadow. Is it a deer? Oh! No, no and no! I'm going deer hunting, not wolf hunting. I have made up my mind. I'm going deer hunting. Even the wolf won't stop me. In the mountains, everything is gray. I see a shadow, a scary shadow. Is it a deer?
hunting, not lynx hunting. I have made up my mind. I'm going deer hunting. Even the lynx won't stop me. In the woods, everything is black. I see a shadow, a scary shadow. Is it a deer? No, no, and no. I'm going deer hunting, not bear hunting. Even the bear won't stop me. In the meadow, everything is white. I see a shadow, a still shadow. Is it a deer? Yes! Oosh, it's a deer! I take aim. I did it! I'm back from deer hunting. Even the snow didn't stop me. Si tu as aimé cette vidéo, mets un like et abonne-toi.